Hola, me llamo Elena Pancorbo y soy ilustradora. He tenido la suerte de colaborar con Lake y hacer un libro de ilustraciones para colorear. Me encanta el retrato y la técnica del pastel y el lápiz de color, que aplico a mi trabajo desde hace ya más de una década. En este tutorial voy a enseñarte a aplicar la técnica del lápiz de color a tus ilustraciones. Esta forma de colorear aportará un estilo cálido y muy natural a tus trabajos. Vamos a utilizar un tramado cruzado. Mediante líneas crearemos sombras, textura y volumen. Empezaremos alternando la opacidad del lápiz, siempre empezando por un tono claro e iremos superponiendo un color más oscuro encima. En este ejemplo sencillo te enseño cómo hacerlo. Utilizaremos las herramientas del lápiz que nos da la aplicación Lake y lo ideal es que el tamaño del lápiz no sea muy grande para poder trazar una línea fina. Seguiremos estas reglas de los 3 tonos para toda nuestra ilustración. Siempre que utilicemos un tono lo vamos a complementar con un tono medio y un tono oscuro. Empezamos nuestra ilustración coloreando el fondo del color que quieras y vamos a pintar encima con el tramado. Haremos línea en la dirección del pelo. Recuerda, primero empezamos con el tono intermedio y el tono más oscuro lo aplicaremos a los extremos de los mechones para dar profundidad. Una vez que lo tenemos todo, el toque final se lo dará el tono más claro que hayamos escogido. E incluso podemos añadir toques de blanco en forma de líneas para aportar luz. Seguimos con el rostro. He aplicado el tono intermedio y dejo que el tono de fondo complete también la ilustración. Añado toques de blanco en puntos claves de luz. Los detalles seguiremos aplicando el tramado con más o menos intensidad, como vosotros decidáis. Como toque final, repasaré la ilustración con el rotulador de color blanco solo por los bordes. Esto es totalmente opcional y es un detalle que me gusta especialmente hacer en mis ilustraciones. Este es el resultado final. Espero que os haya gustado mucho y podáis aplicarlo a vuestros trabajos.